Так, онон биһи бэйэбит коллегаларбытыттан, Мэҥэ Хаҥалас библиотекардарыттан опыт ылынан бүгүн сайт оҥорорго үөрэнэбит сөп. Тылы биэрэбин Анна Петровнаҕа. Анна Петровна. Сарсын Анна Петровна диэммин, Мэҥэ Хаҥаласка директор солбуйааччы үлэлиибин библиотекаҕа. Бастакынан буллаҕына биһиги Анна Егоровнабыт уопсайынан тоҕо биһиги бу биир платформаны таллыбыт диир буоллахпытына, бастаан толкуйдаан бараммыт Мобирайс диэни талбыппыт. Мобирайс диэни талбыппыт, онтон буоллаҕына Мобирайспыт элбэх Пользователь сатаабатаҕа кыайан, уопсайынан кинини кытта үлэлииргэ үчүгэй компьютер наада быһыылаах, ол биһиги компьютербыт киниэхэ үчүгэйдик эппиэттээбэтэхтэрэ. Ол иһин кыайан платформаҕа кыайан үлэ барбатаҕыттан толкуйдаан бараммыт дьэ бу бесплатный Wix диэн платформанан сайт оҥорон көрүөххэ диэтибит. Билигин үлэ 9 библиотека сайтанна. Бастакы страничкаларын оҥордулар. Ол кэнниттэн туохха киллэрдибит? Иһиллэр да? Иһиллэр. Аха. Ытык Күөлгэ Центральная библиотека үлэбин саҕалаабытым. Аан бу мэхэ хаҥалас Онон ити Таатта библиотека Техникаларын көрөргө көрөбүн. Бу сайты оҥорго улахан компьютерга үөрэхтээх киһи программированиены барбыт киһи наада суох. Мин холобур наһаа буохпун уонна улуус хаамай түгэх нэһилиэгэр олоробун. Дьэ, ол да буоллар ити YouTube көмөтүнэн, Анна Петрова көмөтүнэн бу сайт оҥорон биһиги библиотекабытын элбэх киһи кытта билистин диэммит. Бу конструкторга сайт оҥорго холонон көрдүбүт. Мэҥэ Хаҥалас библиотекардара бу ааспыт сыл бүтэһигиттэн Анна Петровна халайыытыттан вторник аайы бу маннык интернет нөҥүө биһиги ааҕааччыларбытыгар тугу оҥоруохпутун сөбүй диэн үөрэх ыытабыт. Онно холобур үлэбитигэр телефону хайдах туһарынабытый, интернети түргэн интернеппит суох буола телефону хайдах холбуубутуй, грамоталары хайдах оҥорон виртуально ааҕааччыларбытын түҥэтэбитий, видеолары хайдах оҥорон инстаграмҥа таһаарабытын ону барытын вторник аайы биһи мунньустаммыт, хатыр кыргыттар биһиэхэ баһаран биэрэллэр. Онтон буолла бу Викс киирэрбитигэр биһиэхэ Александр Иванов диэн эдэр библиотекарь уоллаахпыт. Кини аан бастаан платформа оҥорбуттар ити Мобирайска оҥорон көрөн баран арый ыарырҕаппыппыт. Ол иһин Викс сайтка оҥорон көрөн баран арый специальный үөрэх оһуор дьоннор тутталларыгар туһалаах диэммит маннык көстүбүт. Бу Вик сайт конструктор 2006 сыллаахха саҥа үлэтин саҕалаабыт эбит. Онтон билигин номнуо 100 000 киһи кини тутта сылдьар. Бу конструктор шаблоннары бэйэтэ интеллектуальный конструктор диэн ааттыыр шаблоннарын таллаххына бэйэтэ кини аҕыйах уонча мүнүүтэ иһинэн бэлэм сайты оҥорон биэриэн сөп. Эрдэттэн былааннаан тугу-тугу угаргытын оҥорон хайатаххытына ол биһи үлэбитигэр олус туһалаах. Туох минустаан плюстаан кини кэпсиэм, онтон билигин биһиги хайдах манна киирэн хайыахпытын сөбүй? Регистрацияланыахпытын сөбүн кэпсиибин. Миэхэ видеобун холбугут да. Совместный использование демонстрация экрана гыннахына көстөр да. Көрө көрө. Көстөр экраным. Көстөр. Аха. Мин холобур былаана бу видеоны туохтан ылбытым, Ютубтан ылбытым, хачайдаан ылбытым уонна эһиэхэ көрдөрөбүн. Оттон мин поисковая система мне в основном бу Яндексынан туттарбын сөбүй. То Яндексы арыйна бу манна имейл Ютубун, контагын манна көстө сылдьар. Онтон биһиги Вик сайтка регистрациянар буоллахпын биһиги хайаан даҕаны Google-га регистрациялаах буолуохтаахпыт. Тоҕо манна диэтэххитинэ, туохпут электроннай почтабытынан киирэн регистрацияланабыт. Ол онно суруйдахпытына, холобур, хас биирдии киһи бэйэтин аккауна Иванова, Петрова, Сидорова дуу эбэтэр Варвара диэн сохраняйдатаххына, сайткын сохраняйдыыргар бу аатыҥ ол онно ыйылла сылдьар буолуо. Холобур, Варвара 1995 холобур диэн онно сурулла сылдьар буолар. Ол иһин эһиги хайаан даҕаны Google-га киирэн библиотекаҕыт аатынан регистрацияланаргыт ордук буолар. Холобур, Харбалаахская диэн электронная почта арыннаххытына эһиэхэ бу маннык көстө сылдьар буолуоҕа. Wix сайтын нууччалыы да суруйдаххытына бу маннык наһаа үчүгэйдик булан ылар. www.wix.com диэтэххинэ даҕаны көрдөрүөх эбитэр уонна нууччалыы да суруйдаххытына эһиги булан көрүөххүтүн сөп. Бу эһиги экраҥҥытыгар көһүннэ хан ити Wix-ка киирдэххитинэ хайдах регистрацияланаргыт эттим дии. Бу манна киирэҥҥит регистрацияламмыккыт ордук. Бастан оҥорооччулар бэйэҕит Google-га Google поисковай системаҕа бары регистрациялааххыт обязательно. Үлэлии олорор буоллаххытына, ол онно Фейсбугунан дуу, через Google дуу киирэн түргэнник регистрацияланан киирэҕит. Ол гынан баран эһиги библиотекатыгар арынар буоллаххытына, библиотекаҕыт аатынан хайыыргыт ордук. Көрөҕүт, бу киһи аккаунун копируйдаан ылан антах иттэ. Ити эппитим курдук, манна бэйэҕит ааккыт сырыттахына, саайкыт ссылкатыгар бу маннык же сурулла сылдьар буолар. Онтон библиотека аатын холобур Харбалаахская диэн суруйдаххытына, бу манна ол онно Харбалаахская диэн дьон ааҕааччы көрөрүгэр оннук сурулла сылдьар буолар. Ол иһин саҥаттан почта арынан регистрациянан баран киирбиккит ордук. Ол почтаҕытын манна суруйаҕыт уонна иккистээн копируйдаан баран суруйуоххутун син бу аадырыскытын, парольгутун бу иккитэ хайыгын суруйуҥ дииллэр. Хайаан даҕаны тэтэрээккэ сурунуҥ эбэтэр хаартыска түһэрэн ылыҥ. Бу мантыйгы кэнники бу саайкытыгар кииргитигэр олус наадалаах буолуоҕа. Иннэ баттаатын даҕаны бу саайка страницатыгар киирэн кэлэҕит. Онтон биһиги саайпыт туох плюстааҕый, минустааҕый диэни ити форумнарынан киирэн көрдүм. Бастакы плюһа диэн анал программированиены үөрэммэтэх даҕаны киһи бу сайты оҥорон таһаарыан сөп. Сөп. Бэйэн, бэйэн туттарыгар оҥоруохха сөп сайты уонна тэппитин курдук тэрилтэ туттуохха сөп. Иккиһинэн, бу интеллектуальнай программа оҥорон таһаарар бу сайты. Ол гынан баран эн манна киирэҥҥин бэйэҥ редакциялааҥҥын, баҕа өттүгүнэн туоххун өҥүн, ис хоһоонун, суругун-бичигин улаатыннаран кыччатан биэриэххин сөп, ис тутулун барытын бэйэн уларытыаххын сөп. Аны туран буоллаҕына, аныгы стильнэй дизайннаах наһаа кырасыабай туохтар шаблоннар бааллар, ону ханныгы талбыккынан. Онтон бу картинкалар интернеттэн да булаҥҥын туруоруоххун сөп. Викс бэйэтэ даҕаны предлагайдыыр. Уонна бэйэҥ библиотекаҥ хаартыскаларын эмиэ хайдах бары киллэриэххин сөп. Онтон аныгы мобильнай устройстволарга телефоҥҥа, планшекка хайдах көстөрүй диэн эмиэ бу манна бэйэбит оҥоро олорор программабытыгар киирэн көрүөхпүтүн сөп. Уонна Редакторга киирдэххэ, араас бэйэҕэ наадалаах приложение туруоруоххун сөп. Саайкар холобур календарь туруоруоххун сөп, онтон онно былааннаабыт үлэлэргин киллэрэн биэриэххин сөп. Манна киллэрэн биэриэххин сөп. Инстаграмҥын киллэрэн биэриэххин сөп манна комментарийдары, Google формаҕа оҥоһуллубут викториналаргын, ол викториналарыҥ эппиэттэрин, хоруйдарын манна сайтка таһаардаххына, эйиэхэ ааҕааччыларын, удаленнай ааҕааччыларын киирэн көрөллөрүгэр эмиэ удобнай буолар. Аны туран Ити биһиги үлэбитигэр олус наадалаах культура про диэн биһиги үлэбитин сайтпытын киирэн көрөр туохха киирэммит счетчик сайты көрүөхпүтүн сөп. Күнүнэн онно таһааран иһэр. Холобур, биир чыһылаҕа бачча киһи киирэн көрдө, биэс чыһыла бачча киһи киирэн көрдө диэн оччоҕуна биһиги ыйдааҕы уонна сыллааҕы хас киһи киирэн, удаленный пользователь киирэн көрбүтүн биһиги манна реально бэйэбит көрөн олоруохпутун сөп. Аны туран буллаҕына Wix сайтбытын була круглосуточный справочниктаах, ол ону баттаан бэйэҥ наадыйар ыйытыыгын ыйыттаҕын аайы сүбэтик хоруйа тахсан иһэр. Онтон мин саныырбынан манна туох минустааҕый? Бу сайт бүтүннүү интернеккэ оҥоһуллар. Онон интернетиҥ олох үчүгэй буолуон наада. Эбэтэр былаанна наһаа үчүгэй интернети суох буоллаххына, хабар сиргэ бараҥҥын оҥоруоххун наада. Иккиһэ буоллаҕына, сорох шаблоннара мобильнай вариаҥҥа үчүгэйдик кыччаабаттар эбит. Ону шаблоҥҥун сөпкө талан ылыаххын наада. Онтон уонна бу оҥорбут саайпыт рекламалаах, Wix бэйэтин рекламата холбонор, уонна буоллаҕына домеҥҥа холбонорго харчылаах буолар. Аны Александр Ивановпут этэринэн сылга кини 5 тыһыынчаны төлүүр үһү эбит. Аты сорох тэрилтэлэргэ, библиотекаларга нэһилиэк баһылыктарын төлөөн олороллор, сорох гранынан төлөттөрөр. Онно биһи боппуруоспут кэнниттэн быһаарыллан иһиэ со временем. Итини боростуойдук бигинэн регистрацияланар. Мин выступлением бүттэ. Махтал Анна Егоровна. Тыл барар Анна Ивановнаҕа Нижний Бэстээх библиотекатыгар кини эһиэхэ билигин хайдах шаблону туруорарга, шаблону хайдах таларга Анна Ивановна. Үтүө күнүнэн! Күндү коллегалар, мин буоллаҕына Анна Ивановна диэммин Аллараа Бэстээххэ библиотекарынан үлэлиибин. Ити буоллаҕына Аны Горнай Чубадык кэпсээтэ дии хайдах регистрацияланарга сайтка мин билигин булана шаблону хайдах таларга көрдөрүөм дии кылгастык. Көстөр дуу? Көстөр. Аха, Анна Егоровна эн экраным көстөн турар миэхэ. Так. Көһүннүм дуу? Кэллэ. Кэллэ. Көмөннү. Харан холбонон өрбө холбонон харан хаттаан киллэрин көрдөрөн Как создать сайт? Бу конструктор Анна Егоровна көрдөрбүтүн курдук как создать сайт бесплатно диэнэн киирэбин. Дьону мэйинигэр киирэ турар. Хайа, хатааллым. Винс главной страница Михаил Боккадитини. Тыытар киллэрин испэт. Чэ, создать сайт диэн баар дии бу маннык. Плюс ону баттыыбыт. Создать сайт диэн кнопка баара буолуо, ол ону баттаатаххына эһиэхэ буоллаҕына үчүгэй баатык маннык туох таһаарар ыйытар хайдах сайты туттуоххутун баҕараҕытый диэн хайдах сайты оҥоруоххутун баҕараҕытый диэн ыйытар да ол ону була биһи талабыт көр бизнес интернет магазин музыка дизайн бу маннык элбэх тугу биэрэр онно биһиэхэ конечно библиотека диэн көстүбэт буоллаҕа дьэ ол иһин биһи другой диибит. Другой диэтэхпитинэ, үчүгэй баҕайытык эһигиттэн ыйытар. Бу конструктор эһиэхэ бэйэҕит сайт оҥороҕут диэн создайте сайт в редакторе диэн. Ол аата иһи бу манан бэйэҕит примерно шаблоннары талаҥҥыт бэйэҕит оҥороҕут сөп. Или же бу аҕыйах вопроска эппиэттээн баран автоматом бу Wix конструктор, конструктор диэн бэйэтэ туох диэххэ интеллектаах диэбит курдук да эйиэхэ вопрос биэрэр, ону эйиэхэ сөп түбэһэр тугу автоматом толорор. Ол аата эн эйиэхэ хас эрэ сайты на выбор биэрэр дии, хас эрэ сайт шаблонун. Ол иһин биһиэхэ буоллаҕына, бу манан бэйэбит оҥорбутар арыый уустук диэтэхпитинэ, биһиги бу автоматически диэн аталабыт. Создать сайт автоматически диэн. Да, искусственный интеллект ачча биһиэхэ талан биэриэхтээх. Баттыыбыт создать сайт диэни. Аны бу ыйытар, ой туһаннаатыгый? Бу примерно ханнык темаҕа сөптөөҕү иһи ыйыта сайтка наадыйаҕытый диир. Аны биһиги простойдук ыламмыт биһиги библиотека диэн суруйан биһэбит. Да? Бу мин тугум мэһэйдиир эбитчи. Аха, библиотека диэни талабыт. Оччону бу биһиэхэ буоллаҕына талларар. Эн сайтын хайдах функциялаах буолуон нааданый диэн. Эп. Аны биһиэхэ сайпытыр чат, например, да, чат наадата суох буолар. Сайт нөҥүө кими да кытта кэпсэппэппин. Баҕар блог ыытыам дуу, событие, форум наадата суох диэтибитчи. Инстаграммын киллэриэхпин баҕарабын бу. Больше приложений диэн лара биэрэр. Биһиэхэ ол сайпыт сытыгар туох баар буолуон сөбүй диир Иһиллэбин да? Иһиллэҕин аха. Бу, например, Инстаграмы ылыым видео гуом баҕарда. Ол иһини талан бараммын аллара икки кнопка бар. Вперед диибин. Дьэ бу кэллэ. Дьэ бу название вашего бизнеса или сайта диэн да. Мин сайтым, например, бу манна суруйбут ааккыт сайкыт үөһээ страницаҕа главнай тугар үөһээ сылдьар буолар. Хэп ол иһин үчүгдүк толору сайтым ким диэн дьон көрө киирээт да ким диэн ааттаах буолуон сөптөөҕүн ону суруйаҕыт сөп. Например, МКУ, ой, мин МКУ, МЦБС диэтим да, Нижний Бестяхский библиотека диэн сөп боростуойдук эһиэхэ гына да. Библиотека диэн суруйдум һэ. Вперед диибин. Аны буолла, чтобы импортировать контент тен бу кэлэрин бу маннык биһиэхэ араас кытта наадата суох буолара буолуо. Бу буоллаанна өскөтүн эн урут сайтаах буоллаххына, ол сайтын үлэлии турар сайтаах туһуннаххына, ол сайтын аадырыһын эмиэ суруйан биэриэххин сөп. Ону биһиэхэ хаҥа создавайдыы сылдьар дьоҥҥо суох буоллаҕа дии. Ол иһин вперед диэбит тугу да суруйбаккабыт эрэ. Наадата суох биһиэхэ. Аһаа, бу тахсан кэллэ. Бу логотип. Эн логотипкын киллэриэххин баҕарар буоллаххына, эрдэ логотип оҥорон таһаарыаххытын сөп дии. Ону көрдөрүөхтэрэ эһиэхэ хайдах уора да. Бу логотипкытын Плюс диэтэххэ бу манна бу били компьютерга киирэн любой тугулаҥын манна картинкан баар буоллаҕына туруоран биэрэҕин. То все файлы диэн бараммын, например. Любой хаатыскабын ыламмын мин туруоран биэрэм да, эмблемабын да. То манна пока кадыры хөбүһэбээһим тоҕули манна логотипкытын туруоран биэрэхин сөп. Аатым бу сылдьар. МКУ, МСБС, Нижнебестяхская диэн дии. Электроннай почтам буолла библиотекам киэнэ мин эрдэ манна регистрациялаахпын, ол иһин автоматан манна таххан таҕыста дии бу бистээх bibl.mail.ru диэн да и регистрацияланаргытыгар ханнык почтаны суруйбуккут да ол почтаҕа таххар да например адрес диэн обычно баттыыбын курсор таҕыста онно ыламмын үчүгэй баардык Мегина Кангаласский улууста диэххитин сөп да хаута этон мин бэйэм районмар көрдөрөр булаам дии или ыламмын мин бэйэм хаута улицабын суруйдум да кылгастык көрдөрөбүн Ленина 39 например да телефоҥҥутун суруйаҕыт. Мин буолла домашний телефоннаахпын бу, например, домашний был рабочий телефон. Факстаах факскытын суруйаат, добавить соцсети диэн бар дии. Бу манна инстаграммыт киэнин суруйан биэриэххитин сөп да. Ол ону гынар бар буоллаҕына мин Антон ылыахпын сөбүй. Инстаграммын ссылкатын киирэммин копируйдаан ылабын. Да, ыламын. Эрдэ ити быраҕан биспитим да, копируйдаан ыла. Просто аадырыһын суруйбакка тиннэ били поделиться диэн барбыт да Инстаграммытыгар. Ол онно HTTP хуруйан ба бидде хуруйаат собачкалаан иҥинэ. Ол оннук инстаграммын киллэрдим, ссылкатын ыламмын. Да? Он вперед дедим. Дьоно талларар бу эһиги шаблоҥҥут эһи саайгыт туга хайдах баар буолан сөбүй хайдах буолуон ба гламурнай соҕус буолуон баҕараҕын дуу классическай баҕараҕын дуу классическай диэн учебата таһаара бы красивый благородный как князь Болконский например да ча я такое возьму классическое ди продолжить таллым классика но она продолжить диибин Создайте световую палитру диир. Ол аата буоллаҕына эһигиттэн хото дьүһүн талларыан сөп бу. Хайдах дьүһүннээх буолуон баҕарарын. А можно и пропустить. Буллаҕын дуу, талбаххын дуу, бу маннык дьүһүннэртэн мин сайтым турар буолар диэн дии. Использовать эти цвета буолуон сөп или можно просто пропустить, да? Бэйэҕит талаҕыт. Бу сайт буоллаҕына наһаа судургу дьигинэтэ. Оҥорорго үчүгэй. Анал үөрэҕэ суох киһиэхэ, улахан компьютерга сыһыана суох киһиэхэ дии. Дьэ бу искусственнай интеллекпыт бу биһиэхэ үс холобуру таһаарда. Бу бастакы холобурбут маннык маннык буолуон сөп диэн да. Аатын буһуруйбут библиотека МКОМ СБ Снежнобестянская библиотека диэн буолуон сөп. Ол иһигэр коллекциялар киирэллэр эбит. Бу бу маны бэйэҕит уларытыаххытын сөп хайдах баҕарар да. Ис хоһоон литературная классика, вот что у нас нового, например, бу маннык булар страницаҕыт. Иккис варианым маннык. Онно ханныгы сөбүлүү көрбүппүнэн мин да, чэ, миэхэ бу бассар быһалаах диэн бараммын ыллым бу кэллэ да хайда эрэ библиотекам киниэр. Хочу просто клик мышкой делаете. Оччоҕуна эһиэхэ бу сайткыт кэннэ бу оннук тахан кэлиэн сөп да. Онно тугу уган биэриэххитин сөбүй диэн бу страницатыгар үөһэ бар былааччы главное атын сайтарга киирэн көрдөххүтүнэ дии контакты дии например да Она страницана добавить страницу диэтим бу галочка буола от уже эттэ. Мин сотрудниктарбын билиһиннэриэхпин баҕарарым буолуо хаатыскалаан иҥиннээн дии. Ол иһин ламын эмиэ добавить страницу диибин. Каталог биһиэхэ пока наада тоһуох диибин. Мероприятие буоларын көрдөрүөхпүн наада, наада. Ол иһин ламын добавить страницу диэтим. Контакттарбын соответственно добавить диэтим. Чэ, пока ник буоллун дии. Уонна в редактор диэн уоттаан кэбиһэбин. Аны бу эһиэхэ бэлэмниир бу биһиэхэ уже саайпытын оҥоро сылдьар бу күөх тугунан бу аҥаарыгар тиийдэ. Буолла. Интернет үчүгэй буоллаҕына киһи түргэн баайтык оҥорор. Дьэ, бу примерно мин сайтым шаблона үчүгэй таххан кэлэ. Бу талбыт страницаларгыт диэн бу сылдьаллар үөһэ. Мин били логотип диэҥҥэ туруорбутум дии, хаатыска бу эмблема үчүгэй баатык бу сылдьар. Эмблема манна киирдэ бу. Бу талбыт страницаны анаас талбытым. Ол ата мин манна библиотекам хаһан төрүттэммитин кыратык историялаан да биллэриэхпин сөп. Сотрудниктарым киэнэ киирдилэр, мероприятием, контагым киирдэ да. Онтон бэйэм киирээти кытта сайтым бастакыта бу. Аата үчүгэй баатык сылдьар. Бу манна Хата редакциялыылары көрдөрүөхтэрэ дии. Оттон бу маннык уопсай тутулун коллекция диэн сылдьар. Бу бары барытын наада. Что у нас нового, ежемесячно, часы работы бу маны барытын бэйэҕит киирэн чобатык редакция. Хас биирдии блокка отдельно чобатык бу таххан иһэр. Редактировать диэни. Ол аата мин бу үөһээҥҥи блокка туран редактировать диэтэхпинэ, бу үөһээҥҥи сурукпун редакциялаан биэриэхпин сөп. Дизайнын уларытан биэриэхпин сөп. Например, хайдах эрэ арыйдатаннык бу маннык буолуон сөп, манныгы баҕарбаппын, маны баҕарабын диир буоллахына холто дии. Эник талан биэрэҕин, уһуруйан биэрэҕин. Һин биир хайдар паблишерга или орка да үлэлиирин курдук буолан иһэр. Примерно маннык шаблон биһиэхэ буолла. Ыйытыылар бааллар дуу? Ыйытыылааҕый? Уже практически биһи сайппыт скелета бэлэм буолла диэххэ сөп. Бу страницаларгыта маннык главное Анастия тахханан көр бу. Анастияҥҥа таххан кэлэр бу манна аллара. Онно киллэрэн биэриэххитин сөп буолан иһэр. Сотрудники баттыыгын, онно эмиэ чөбөт талларар хаацкалары, онно Анна Петровна кэпсиир дии. Как редактировать блоги диэҥҥэ. Чэ, махтал Анна Ивановнаҕа. Вопрос? Ага. Махтал, Чапаев кэпсээтэ. Ити ыйытыахпын баҕарабын сөп. Аха, аха. Мин былаана Анна Вилюкина диэммин. Библиотечнай бу ситим Саататаа библиотечнай ситимин директора буолабын. Ыйытыы маннык. Ити эһиэхэ бу Мэхааска хас библиотека филиал сайтааҕый дии. Уонна была бу Вик сайт диэҥҥэ бу оҥорбуккун диэн. Бу биһи бары Вик сайтка оҥордубут аха. Сүрдээх доступнай, боростуой. Төлөбүрдээх диэн. Сайт оҥорор олох бэйэҕит оҥорбуттуу технологкыт көмөлөһөр диэн. Төһө бириэмэ барар, холобура биир сайты оҥорорбутугар тыынан төһө бириэмэ барарый диэн. Биһи бары бэйэбит оҥоробут, биһи филиалларбыт ол иһин буоллаҕына туохтук оҥороллоробут. Бэйэбит оҥороллоробут. Технолог диэммит суох биһиги. Мин Аллараа Бэстээххэ иккиэбит, ведущая библиотекардаахпыт, онно главный библиотекарбын. Бэйэбит оҥорор именно бу Wix сайт оҥордубут бесплатнайынан оҥоро сылдьабыт сөп. Бесплатная диэн буоллаҕына минуһа диэн кини рекламалаах буолар просто. Таххан кэлэр рекламалар баар буолаллар. Платный премиум вариант диэн баар. Ол премиум вариант диэн иннигэр эппиттэрин курдук төлөбүрдээх. Ыйга 5 сылга 5 тыһыынчаны төлүүллэр эбит. Например, зато биир да рекламата суох. Ону сорох библиотекаларга буоллаҕына администрация уйунар эбит, сорох библиотекаларга лично бэйэлэрэ төлөөн олороллор хабыта дии. Аны Анна Петровна бэйэтэ билигин быһаарыа дии хас сүүрбэттэн тах 26 филиал сайтынан олоробут. Анна Петровна, эти вопросы эппиэттиирим буолуо дии. Программанан баран иһиэххэ Махтал эппиэккэ. Так, бу босхо оҥоролоробут. Босхо. Махтал наһаа үчүгэйдик кэпсээбитиҥ. Эһиэхэ истибиккитин иһин баһыыба дьиҥ. Так, бу иһиллэр да миэнэ? Иһиллэр. Телефону инньэ холбоммут баһылаахтан ничего тулуйаҕыт сытта. Бастакынан Анна Константиновна да? Так, тоҕо биһиги бу ВИКС-ка киирдибитий диэн биһи буоллаҕына типа системаны обуннаһыйдыбыт сөп. Однажды просят сайт. Сайты платные. День нету, везде нету. Таахпыт ол ол ону ый аайы хаччы көрүөх диэтэхпинэ ол биһиэхэ 105 тыһыынчаны даҕаны сылга уйуммат. Биһиэхэ ол иһин возможность только бесплатные сайты. Манна бесплатные сайты, конечно, биһиги ограничениебыт элбэх, били туох харах иһин баар этэ Колесов эппитэ били туохтар бааллар дии ограничениелаах дьоннорго туохтар Для слабовидящих. Вот, для слабовидящих Кинилэр барыта платнай контеҥҥа бааллар, бесплатнайга суохтар. Биһи улаат бу сайта буллаҕына просто ШСНК-ҕа цифра киллэрэрбитигэр ити оннук маннык тест оҥорорбутугар, дьоннорбутугар били туохтарбыт контент хомуйар көрдөрүүтэ буолар. Биһи кинини туох курдук туттабыт. Бэйэбитин биллэрэр курдук диэн буолбатах, биһи кинини инструмент курдук туттабыт, туттабыт для цифр. Туттаарыбыт диэн оҥордубут. Бары киирэн тураллар, бары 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 киирэн тураллар диye. Билигин балаҕана блоки и страницы диэҥҥэ киирэрбэр. Так, мин аккауммар көрөргүт курдук детская библиотека турар. Бу библиотека Смай диэнинэн кинилэр киирэн тураллар үһү. Редактировать. Холобура, этэ блог и страница диэни хайдах көрөбүтүй диэн. Хаҕар сайт сөп, блоктартан көрөллөр. Биһи буллаҕына, холобура, ол сайт маннык Экран Анна биир блок Бурнашова турар. Скромность. Э, Анна Бурнашова правильно Анна Бурнашованан турар. Подключить звук. Это тугуй? Бу көстөбүн бу иһитэбин дии. Уонна кинилэр оскуолалар бааттарын Дьэ кэлэн эрэ кэллэ. Элла Петровна. Что такое страница и что такое блоги? Бастакынан ханнык баҕар сайт аан бастакытыгар үөһэ түөр менюлаах буолар диэн. Менюлаах буолар. Ол менютугар в нашем случае туох Наименование, логотип и вот это меню. Иһэн ыллаҕына сайт холобура аныгылыы на всю страницу или үс-түөрт блокка арахсыбат. Ол иһин оннук кэм быһааран турабын сөп. Холобура бастакы логотип, название библиотеки меню, иккис блок приглашаем читать, фантазировать диэн. Блок, то есть иккис блок турар виртуальный выставка электронная библиотека рекомендуем к прочтению. Массовая работа детской библиотеки турар, үһүс блок. Төрдүс часы работы турар, бу счетчикпут турар уонна То есть манна хаста блога биэххитин син. Бу биир страница маннык буолар. Бу аата первая страницабыт биһиэнэ называется она главная. Манна хас страница баарый биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ. Сэттэ страница бар да, хаалыста. Мин буолла эһиэхэ кэпсиэҕим по трех, о трех странице. Холобура, оҥордугут биир тугу, биир блогу оҥордугут, ол кэнниттэн биир страницаны оҥордугут, онтуйгутун ааттаатыгыт главное диэн. Обязательно главное диэн бастакы страница. Икки страницаҕытын у нас диэтигит. Үһүс страницаҕытын контакты диэтигит. Манна буоллаҕына менюгутугар бу үс страница көстөр буолар. Главное у нас уонна контакты. Бу блоктары иһигэр киирэҥит бэйэҕит рекламалыаххытын сөп, маны тугу баар суруйуоххутун сөп. Холобура, если название библиотеки үөһэ уһуллук буоллаҕына, бастакы блокка иккистээн ол же библиотеканы ааты суруйа сатааман сөп. Манна туох эрэ реклама наада про вашу библиотеку, призыв туох Кэлин биһиэхэ хайаан диэн, интириэһиргээн диэн туох эрэ сытаата дуу, үчүгэй баҕайы хаартыска дуу. Манна уже библиотека Библиотекаҕа тутаат, манна иккистээн суруйуман, үһүстээн манна суруйуман, төрдүстээн суруйуман, это надоедает. Призыв иккис блокка холобура хайаҕытын син бэйэҕит туох эрэ эмиэ холобура Таатта Дьыба электроннай библиотекалаах диэн онно рекламалыаххытын сөп. Тугу интэриэһиргииллэрин дьоҥҥут бэйэҕит нэһилиэккит Үһүс блокка буолла холобура чэ ол режим работы обязательно режим работы киллэрдигит. Подвал футер манна буллаҕына бэйэҕит ол туох киирэргэ хаамыы бүтэһигэр Обязательно подваллаах буолар, хотя бы детская библиотека, телефон, улица диэбит курдукка. Үөһээҥҥилэр буоллаҕына, миигин буоллаҕына Сөп. Иккис страницаҕа бу же логотип, бу же название, бу же меню турар. У нас тэҥэ холобура манна история о библиотеке киллэрдибит. Блокка иккис блокка киллэриэхпитин син тугун этэ атынын. Так, холобура история библиотека туох киириэн сөбүй? Новости диэххэ. Новости Дьэ, дальше не хочу диэтик үһүс блокпут суох буолла. Контакты. Контакты, он же режим работы диэтик. Режим работы. Добро. Адрес карта Google. Бэриэххитин Уонна төттөрү туох курдук Обратная связь. Холобура бу менюттан менюга менюну баттаатахпына үс страница таххан кэлэр, онтон талабын дии бу аллараа киирбит кэннэ режим работы диэҥҥэ турар дии. Бу режим работаны холобура манна суруйуохпут дии. Хастан эрэ хаста үлэлиибитий. Уонна подробнее диэн ссылка оҥорон бараҥҥыт бу страницаҕа үһүс страницаҕа миэни ссылкалаан кэллэххитин Манна манна. Электронная библиотека диэн бараҥҥыт подробнее диэн бараҥҥыт СБС сайтыгар ссылкалаан кэллэххитин История библиотеки. Тут краткая история должна быть обязательно. Он подробнее диэн бараҥҥыт куда-то опять Новости библиотеки это может быть новости МЦБС буолуо Эбэтэр бэйэҕит оҥоруоххутун син Режим работы картинканан киириэн син, адрес карта Google ити туохха Wix конструктор бэйэтэ оҥорон таһаарыа аадырыскытын суруйдаххытына тааттара. Редактировать диэтэххитинэ, холобура бу бастакы туохпут таҕыста. Бастакы барыт хас илиис аайы көстөр логотип, меню, название меню дэнэрхэ. Редактировать диэтэхпитинэ бу Тут пишем детская библиотека имени Брусаловой, эбэтэр буоллаҕына филиал, нэһилиэккэ ханнык баалларын чахчыларга Ытык-Күөлская Картинка логотип. Логотиппыт биһиэнэ суох ПНЖ-нан киирэр. ПНЖ-нан киирдэҕинэ кини без этого буолар Дом моя лип электронный почтабыт, телефон эбиэххитин син, галочка туруордаххытына, кнопка хайыаххытын син, где-то телефону. Если телефону туруоруккун баҕарбат буоллаххына галочканы убираешь, телефон убираешь. Приглашаем читать, фантазировать, мечтать диэбиппит биһиги холобура бастакы туппутун. Ацкабыт кыһыҥҥы этэ, ол иһин булаҕына үрдүнэн наложение оҥорбут халлаан Маны эмиэ бэйэтэ оҥорор. Дизайн блока. Маны баттаатахпытына бэйэтэ тахсан кэлэр. Иккис блокка киирэбит. Редактировать. Холобура названиетын суруйуоххутун баҕардаххытына галочка баттыгыт, манна холобура отчуот подборка рекомендуемых изданий диэн. Все для вас. Галочка набираю. Ничего. Холобура бастакы бу иккис блокпар эмиэ кыракый подблоктар бааллар. Бу хаартысканы редакциялыахпын баҕарабын. Картинката быһыччы, аата быһыччы, подзаголовога быһыччы, кнопка быһыччы. Бу Так, отправим. Фотографию могу заменить, любую фотографию. Фотографиялар компьютертан киириэхтэрин загрузить файлы диэтэхпинэ, эбэтэр бу туохтартан медиаҕа Wix медиаҕа бэйэтэ баар буолар. Далее бу виртуальная выставка диэн туругунан потом бараммын атын Просто Кнопка диэн бараммын Узнайте больше ссылкабын. Ссылканы баттаатахпына без ссылки буолуон син, ханнык эрэ страницаҕа ыытыахпын син, страница диэтэхпинэ туох баар страницаларын барыта кэлэллэр. Ханнык да страницаҕа ыыппаппын кинини промобокс кэппин син, только автоматически хайыыбын Веб-адрес хайыыбын, бу СБС аадырыһыгар виртуальнай выставка страницата баар, ол ссылкатын ыйдым. Ону хайдах ылабын ыйдым. Ищем моя вид. СБС сайтар баран. Виртуальная выставка диэн страницатын арыйабын. Так, бу үһэ таххан кэлбит ссылканы бу кини страницатын ссылкатын копирую. Блокка тиийэбин. Веб-адрес диэн бараммын. Ол бу кнопканы баттаатахтарына кинилэр ол страницаҕа тиийэллэр. Электронная библиотекаҕа диэн киирэн баттаатахтарына, мин электронная библиотекаҕа киирэбин. Рекомендуем прочтение диэн ханна эрэ атын сиргэ ссылка хайыахпын Массовая работа диэн үһүс блок кэллэ. История библиотеки. Киирэн көрүөххэ. Так, подзаголовок Федоров подзаголовок диэн сылдьар. Заголовок диэҥҥэ бу массовая работа. Хаацкатын киирэҥҥит эмиэ любой хаацканы туруоран уларытыаххытын син. Так, добавить элементы. Миэхэ ыллаҕына үс элеменнаахтык. История, новости, наши проекты тураллар. Холобура, бу история библиотеки мин редакцияларым баардахпын бу харандаас таххан. Маны баттаатым. Иттим, хаачыстыбатын уларыппаппын, бэйэтэ үчүгэй баҕайы диэтим, ыыппаппын. Узнать больше диэн бараммын, кини, кини хантан кэлбэйдин. Страница. О нас, о нас диэн страницаҕа ыыттым мин кинини. Готово. Ол аата кинилэр бастакы страницаттан икки страницаҕа көһөн хаалаллар манна киирдэхтэринэ. Новости нашей библиотеки диэн кини ссылката барда Инстаграмҥа, детская библиотека Инстаграмыгар. Биһи улуус Инстаграмы күүскэ туттар. Детская библиотека туспа Инстаграмнаах, филиаллар бары туспа Инстаграмнаахтар, ол иһин новостиларын онно таһааран иһэллэр. Манна буллаҕына ссылка уган кэбиһэллэр. Кинилэр Наша проекты диэҥҥэ манна блог укпуттара. Блог, блог, блог оҥорон иһэллэр, онтуларын көстөн страница блог диэн. Дальше. А? Часы работы. Хедер. И подвал. Подвал обязательно обязательно буолбат. Инньэ талабыт. Сөп инньэ гынан холобура бу үс страницаттан бэйэ-бэйэтигэр маннык бара сылдьар гына ссылкалары оҥоруохпутун сөп. Холобура призыв оҥорбуппут бэйэтэ-бэйэтинэн турдун. Иккис блокпут хайаан да ханна эрэ барыахтаах диэн буолбатах. Именно цитата дуу туох дуу эмиэ буолуон син. Режим работы бэйэтинэн да киириэн син. Холобура Схема оҥоруоххутун наада сайт оҥороргутугар. Именно бу кини ханна барарый, бу кини ханна кинигэ арылларын курдук, холобура, ссылканан үлэлии үөрэниэххитин наада. Ссылканы хайдах оҥорору көрдөрдүм дии. Вопростар? Киирэн хаһыстаххытына, киирэн туттаххытына, бэйэҕит боруобалаатаххытына, биир эмит блогу оҥордоххутуна, алдьархай интэриэһиргиэ. Бара туруоххут. Сөп, чэ вопрос суох буоллаҕына, Александр Николаевич биһиги Моорук библиотекабыт библиотекара Александр Николаевич бааргын? Баарбын аһаа. Аһаа, бу Викс платформаҕа аан бастакы биһиэхэ сайт оҥорбут библиотекарбыт, баһаалыста кинини истэргитигэр. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах коллегалар. Иһиллэр да барыгытыгар? Иһиллэр аһаа. Иһиллэр. Иһиллэр. Аһаа. Үчүгэйдик иһиллэр аһа. Мин эһиэхэ билигин кэпсиэм бу wix.com платформаҕа ити эрдэ кэпсэммитин курдук регистрация ааһан, скелетин оҥорон оформляйдаан баран, иһигэр хайдах атын сиртэн контент диэн аатырарбыт дии. Видеолары, хаартыскалары, ити араас викториналары, нугары кэпсиэҕим. Бастатан туран Wix.com диэҥҥэ киирдэбит, редактировать диэни баттыыбыт, ча маннык редакторга киирэн кэлэбит. Онтон холобура хаартыска бары уже кэпсээтилэр дии. Уопсайынан манна ону-маны эбии киллэрэр буоллаххытына ону добавить диэн кнопка баар. Уонна полоска, текст, хаартыска холобура мантан. Загруженные фото, на плюс фото загруженные фото диибин. Чоҕо маннык бэйэтин альбомун арыйар. Онно загрузить файлы диибит. Загрузить с компьютера, бу Google дискаттан, Инстаграмтан, Google фото. Бу ссылкатын да качайдаан угуохха сөп. Хайдах баҕар ким хантан буларына. Онно холобура оннук уган биһэбит. Иккитэ баттыыбыт, на загрузкалыыр. Онон таххан кэлэр. Ону маны баттыыбыт. Добавить сайт. Дьэ онно таһаарар. Холобура, иһин биир хас новости барыта хаартыскалаах, хас даата барыта хаартыскалаах буолар ол иһин. Бу маннык хаартыска боростуойдук турар уонна маны текста барар халыы. Онтон видеоны угар манна бэйэтигэр барары хаһыат эмиэ добавить видео эбэтэр аудио одиночное видео бу манна ваше видео диэни баттаатаххытына манна бэйэтигэр загрузкалыаххытын наада буолар. Аны биһиэнэ бесплатнай буолан элбэх видео иһин биир киирбэт эбэтэр качествота мөлтөх буолар. Бу манна миэстэтэ буолла ограниченнай бесплатныйга. Ол иһин видео аудио диибит уонна YouTube диибит. Мин маннык гынабын. Оччоҕо Ютубка маннык Ютуб видеота турар. Аны Ютубка киирэбин бэйэм кэммэр бэйэм видеоларбар киирэбин. Онно ханнык эмитэ видеону ылыан баҕарарбын скопировать ссылку, төттөрү редакторбар киирэбин, заменить видео, онно манна хотторон бараммын диэн бутаххан кэлэр. Автозапуск, автоповтор. Онно описаниетын суруйуохха сөп. Онно иһин биир манан заголовок баар буолар. Оннук диэбит курдук. Так, дальше. Дальше манна приложение курдук Инстаграм туруоруохха. Ол Инстаграм наарый. Бүгүн галерея диэн вкладкалаахпын. Онно Инстаграмым страницата маннык таххан кэлэр. Например. Ону онно приложение диэҥҥэ Инстаграм диэни булабыт. Бу онно панель инструментов манна хаҥас өттүгэр баар. Инстаграм фид уонна бу лента Инстаграм диэни ыламмыт страницабытыгар киллэрэбит уонна логин, пароль суруйдахпытына бу маннык араас таххан кэлэр. Ону көрөөччүлэр маннык син биир хаартыска сонун барыта Инстаграмынан барар ол иһин манна киллэриэххэ сөп эбэтэр ссылка курдук ууруохха сөп эрдэ кэпсэммитин курдук. Онно билигин туох сайынна дии тест, викторина онлайн. Ону эмиэ сайтка киллэриэххэ сөп. Ким ханнык платформаҕа оҥорорунан. Холобура, Google форма буоллун, например, этэй Google формы Google форма буоллун, атын ханнык эрэ платформа буоллун, барыта бу манна киириэн сөп. Бу холобура миэхэ уонтан тахха тест баар инник. Бу бүтэһигим манна баар. Бу бүтэһигим онлайн тест пат диэн туох оҥоһуллубута платформаҕа. Онон дьоннор эмиэ киирэн толороллор. Например, өскөтүн мин Google форматтан ыламмын манна тест оҥоробун. Викторина курдук. Ону туспа кэпсииллэрэ буолуо, да бэйэҕит таһытыыргыт буолуо боростуой сүрдээх. Маны сайтка киллэрэрбэр отправить диэни баттыыбын. Уонна бу икки маннык острай скобка. Бу HTML код диэн, HTML код. Маны копируйдаан ылабын. Сайтпар киирэбин. Онно ханнык эмитэ страницаҕа киирэбин, холобура. Бэйэм эрдэттэн арыйан бэлэмниибин уонна ой Вставка кода диэн баар, эмиэ добавить диэҥҥэ. Аны вставка виджета диэни талабыт, биирдэ баттыыбыт, бу тахсан кэлэр. Ставить код диибит, онно хотон бараммыт ити копиялаан ылбыт кодпутун туруоран биһэн баран обновить диибит. Онно манан размерын булларан биэрэбит. Например, маннык. Оччоҕуна дьоннор эһи страницатыгар страницаҕытыгар киирэннэр маннык бу тест тест чаа көстөр буолар. Уопсайынан маннык HTML кодтаах эбэтэр HTML виджеттаах буоллаҕына ити сайтка турар. Уонна бу биһиэнэ бесплатнай туох буолан аккаунт буолан этиллибитин курдук элбэх возможность суох. Холобура онно максимум 100 эрэ страница арыйаҕын маннык создавайдыыгыт, онтон уже көҕүрэтэн киириэххин наада буолар. Видеоларга эмиэ проблемалардаах инник курдук. Ол иһин желательно бу манныгынан HTML кодунан эбэтэр видеолары Ютубтан ылан игин оннукка кини миэстэ ылбат. Бу онлайн тест пат диэн ити сертификаттаах туохпут платформабыт. Холобура маннык сертификат оҥороҕут, онно эмиэ виджеттаах, эмиэ получить код диибит, манна копировать, онно эмиэ маннык добавить, вставка кода, вставка виджета, вставить код, манна Ставить. Обновить. Чаана манна таххан кэлэр. Маннык. Так. Уонна сторонний контент угуутун туһунан кэпсиирим манан бүтэр. Кимиэхэ эмитэ вопрос баар дуо? Вопростарга биэрдим Александр Николаевичка. Вопрос суох буоллаҕына, дальше баран иһиэхэйин. Аһаҕас микрофону Вставка кода Холобура, бу про культура счетчигар киирдибит. Сайтпытын оҥорон бараҥҥыт опубликовать диэтэххитинэ эһиэхэ ссылка биэрэр, ол ссылканы СБС-кытыгар ыыттаххытына, ватсабынан да ыытыаххытын син, эһиэхэ буоллаҕына СБС-кыт туох биэрэр, код биэрэр. Счетчик код. Маннык код ыытыаҕа. Маннык код ыыттаҕына, ханан туруораҕытый сайтпытыгар диэн тугу счетчикпыт үлэлиирин курдук гына. Маҥан көрбүппүт курдук бу блоктар, холобура, бу блок, бу блок, бу блок, хас блок аайы укпат буолар. Ол иһин хас страница аайы бу холобура меню баар буолар или футер баар буолар. Обязательно. Бу тэҥ барыта биир Манна эбэтэр үөһээ угуоххутун син ити кодтары. Счетчик кодун сөп. Холобура бу кэллэ. Редактировать диэн бараммын сайта добавить приложение ставка HTML добавить добавить. Дальше будет. Удалить. Эмиэ ааттаах, подзаголовоктаах, текстаах буоллаҕа. Миэхэ ити текст, заголовок, подзаголовок наадата суох. Миэхэ просто счетчик тугара наада. Настроить, HTML диэн киирэн бараммын Ставьте код. Кодпун биэрбит кодтарын тутурур. Ханна баҕар соһон илдьиэххин син, хас страница аайы оҥордоххутуна холобура аахпат ааҕар буоллаҕына кэтээн көрөн бараҥҥыт туруоруоххутун син, холобура бу таптыыр сахам тылынан диэн страница Опубликовать диэтэххитинэ сайтыгар уже тахсан кэлэҕин. Пока не опубликую. Сайт оҥорорго бу Wix конструктор бастакы миэстэлээх диэххэ Онон туох баар кини туга барыта уже ырытыллан, уже киһи барыта обучениелаан, тохтоон YouTube каналга оннук элбэх обучающий видео. Онон да киирэммит хайыаххытын син бу именно биһиги эппиппитинэн буолбакка бэйэҕит киирэн көрдөрүөххүтүн сөп ютубка. Онно билэн Интернеттэн наһаа тутулуктаах уонна ити семеркаҕа семеркаҕа уонна киигэ бытаан үлэлиир эбит. А так девяткаҕа, восьмеркаҕа, десяткаҕа түргэн. Маннык хас олорпутун уларыйбыт. Манна икки Выставкалар барда, манна баттаатахпына электроннай библиотекалар барда, манна баттаатахпына детскай библиотека буолан оҕо кинигэлэригэр барда. Аахтатахпына дальше кинигэ баран иһиэхтэ. Биир даҕаны ссылка кликабельнайа суох буолуохта. История библиотеки страницаҕа барбыта. Библиотека барда. Новости библиотеки Инстаграмҥа барар. Анна Петровна куолаһын буота кыччаатар кыччаан хаалла. Баран хааларда. Наши проекты диэҥҥэ киирдэхпинэ, бу блоктуорга ханнык проектардаахтара онно тахсан кэллэ. Детская библиотека Инстаграмыгар киирдэ. Про культура счетчигар биһиэхэ 106 библиотека турар. Посещаемость бэйэлэрэ киирэн көрөллөр. Обучениены бары барбыттара. Холобура, бу визит диэнинэн көрөбүт дии. Хас биирдии филиал киирэн бэйэтэ көрөр, бэйэтэ отчуоттуур туспа. Сөп, дьэ манан бүттүбүт. Ким туох боппуруостааҕый? Эрэ кыргыттар вопрос. Просто верин эрэ. Филиаллар истэн бараҕыт дуо? Вопроста биэрин. Мин аҕам иһиллэр дуо? Мин аҕам иһиллэр да. Билэр. Эһи библиотекардаргытын эмиэ бу курдук зумнан үөрэппиккит да ити туха сайт оҥорору түмэн олорон үөрэппиккит дуо? Хайдах Зумнаҥа үөрэммиттэр? түмсэ иликпит олох. Олтон орто. Зумнан. Барыта зумунан. Дьэ бу наһаа түргэн дии элбэх баай тема. Анаан бастаан бастакы күн биир, бастакы күн биир диэбит курдук үөрэнэххэ наада буолар. Холобура, биирдии-биирдии күнүнэн анаан үөрэниэххэ сөп эбит манна. Биир нэдиэлэҕэ биирдэ үөрэнэбит вторник аайы. А, Аа, ити бэрнэһэ үчүгэйдик. Пятницаҕа Ыйытыылаах буоллахпытына эбэтэр ыйытыыбыт суох буоллаҕына повторником киирэбит. Основной это иһин биир ити бэйэм үөрэтэбин, Александр Николаевич үөрэтэр уонна атын кыргыттар бэйэ-бэйэлэрин үөрэтэллэр. Мама эксакалбыт Анна Егоровна. Бары бэйэ-бэйэбитин үөрэтэбит. Мин эрэ буолбат. Баһыйбан хаашүйүт. Эһи миинник бэйэҕит каналлар арынаҥҥыт үөрэниҥ да бэйэ-бэйэҕитин кытары. Ким тугу сатыырынан. Сайт бу сайт хайырга хас лекцияны хайаабыккыный хас күн үөрэммиккитий холобур хас занятие Хас үөрэммиппити кыргыттар. Иккитэ да биирдэ да. Вторникка инник теоретически үөрэммиппит. Онтон пятницаҕа киирэн өйдөөбөтөхпүтүн ыйыталаспыппыт уонна понедельникка хайаан даҕаны бары сайтка олорор буолуохтаах диэн Анна Петровна задание биэрбитэ. Өрөбүл өрөбүл диэбэккэбит онно ким эрдэлээн, ким хойутаан киирэн. Биир биир эрэ занятиеҕа оччоҕо барытын хайаабыккыт да? Ат боростуой этэ, автоматически. Уларытаргар, редактируйдуургар онно бириэмэ барар. Бириэмэ барар. Интернет, интернет связь китташи. Интернет майаҕа үчүгэй. Нэһилиэктэргэ сорохтор ити телефон через точка доступа оҥорон киирэллэр. А, через точку доступа де. А так филиаллар сайтыт страничка эрэ курдук ту или сайт сайт курдук элбэх туохтаатыгыт ту бары блогтаан блогунан оҥордугут да или страничканан оҥорбуттар эмиэ бааллар дуу Страничканан оҥорбуттар эмиэ бааллар. Интернеттара оҥорон баран Так. Өссө вопрос кыргыттар ыйытар Ийэ тыл күнүгэр сурук-бичик күнүгэр били туох оҥороорубут, сытыр оҥороорубут. Онно эмиэ Александр вторникка үөрэппитэ. Ону һубуота ийэ тыл күнэ этидин четвергэ игин конструкторынан тиэс оҥорон баран уже сайтка укпуппут уонна рассылка оҥорбуппут. Уонна туох мин тугу боруобалаабытым хоруйдарын А4 Word-ка бэчээттээн бараммын уган прикрепляйдатахха эмиэ киирэн көрөн просмотр биэрбит. Хоруйдарын иһи киирэн онно сверкалаат сверкалыылларыгар. Ону даже скачивайдаан ылыахтарын син эбит. Ордук таххына. Инек оҥор Баран истэххинэ, хасыһан истэххитинэ, хаҥаттан хаҥа туох эрэ интэриэһинэй туох тахсан иһэр. Миэхэ хаамай Барыта уже через сайт. Уруккуттан ити тиэс оҥорору үөрэниэхпин баҕарабын. Тесты Google форманан үксүн оҥороот Ити үчүгэй инструмент Хата форма, форма элбэх эбит. Онно араас библиотека тиэкэ арааһынайынан оҥорор. Тин биир сылка табаар буллаа дьэ анулаҥҥын ити көрдөрбүтүн курдук уган биһа. Культураҕа чоҕо бары туохтаан привязкалаан олороот дьэ. Счетчиккыт бары барыгыт киэнэр баар дьэ. Бары кэтииллэр счетчиктарын. Киирэн көрөбүт аһаа төһө киһи киирэн көрбүтүн хайаабытын. Күннээҕинэн таһаарар эбит баҕайы. Чоҕо ити Викс программа минуһа диэн били ограниченнай туохтаах эбит дьэ. Ограничениелаах сүүс страницалын диэтилэр да. Ограничение. Тун биһи холор наһаа элбэҕи таһаарбат буоллаҕа дии. Саша постоянно үлэлиирэ буолуо. Кыратык үлэлээйди үлэлээйди иһин киһи үлэлиин син буоллаа дии. Өссө минуһу өссө туох баар диэтигит бесплатнай буолан Оннук ограничениелар. Реклама тахар дии. Аа, рекламата. Так үчүгэй дии. Реклама тахар уонна дьоҥҥо рассылкалыыр ссылка наһаа уһун буолар эбит. Доменын туга. Били тухпай дии. Аҕыйах туохтаахпатах дии. Отон зато бесплатный была дии, аамай туга. Зато бесплатно и Это иһэни филиаллар эрэ кэннэрэ TVX-ка турар была дии. Бэҕэт кэнэ атын Бэҕэт кэнэ ханныгый? Рекру. А? Рекру. Рекру дии. Аа. Отон электронный библиотекаҕа эмиэ рекруга турар да, туспа да? Электроннай рекру тугум Ханнык дии үчүгэй иһиллибэт? Мускут. Мускульт. Аа, мускульт дьэ, эп-эп. Реклама рекламалыыллар аай диэмис. Үчүгэй да мускульт. Ынырык куһаҕан кииринэ. Куһаҕан диэтэ. Мускульт хайда үчүгэйдик иһиллибэт туох диэтин? Олох туох да возможноһа суох эбит. Туох да возможноһа суох диибин. Ай, пахай. Биэнэ WordPress үчүгэй курдук этэ. А так WordPress WordPress кэнниттэн мускулька тиийдэххинэ олох ынырык куһаҕан эбит. Отон рекламалыыллар аҕай Эн дии. электроннай библиотекан Joomla Аха, электроннай Joomla уонна реклама. эмиэ рекруга турар. Миэнэ эмиэ Joomla рекруга турар. Ааха, үчүгэй курдук. Мускульт мускульт буоллаҕына туох эбит. Ыанар ынах оҥостоллор эбит да. Аа, барыта били хаччы хайаан иһэллэр дии. Аа, хас хардыы аайы хаччы көрдүүллэр. Аа, ол иһин оннук буолуо дии. Ото туохтара барыта эппиэттиир үһү требованияҕа. Аа, Өссө вопрос бар да кыргыттар. Возможность баарын ыйытан хаалын. Биһи коллегаларбыт ыйыттылар. Ты биһини үөрэтиэххэ Эн киллэриэх курдуккут да. Хатыах курдуккут то. Таатталар. Хатыахтаахха тирдэнэр барар. Ата те Викс простой баайбычча кэчи көрдөххө, иһин түргэн диэтииппатта иһи биир занятия холобур хатаабыт буоллаххытына бары бары филиаллар хайаан олороллор диэтин дии Анна Петровна оҥостон Наадалаах Тиэстэ оҥорор игин наһаа үчүгэйдик. Дьон тиэстэ толорорун наһаа сөбүлүүр. Инник наһаа элбэх кэлэр. Аны биһи холобурам сыырбыппыт ыраатта инник текст ыыта-ыыта онно үлэлиирин да көстөр буоллаа дии. Билигин үксүн дистанционно билиҥҥи кэмҥэ Google наһаа форманы бэйэтинэн ыыттаххына. Google формаҕа тыас оҥорон бараҥҥын бэйэтинэн ыыттаххына эһиэхэ ити ханна Связкалыахха наада дии. Сайт нөҥүө оҥорон бороҕоччу эһиэхэ Наһаа үчүгэй кэпсээтигит кыргыттаранан. Өссө туох темаҕа холобур маннык вебинар ыытыахха сөбүй? Ийэһэн аҕатыгар. Биир вопростаахпыт запись баар буолар дуо диэн ыйыталлар. Запись баар, записьтыы турар аха. Запиһын угуохпут, аха, сайтка угуохпут. Барыта счетчик буолан. Уонна өссө тема ким да предлагайдаабат да. Аныгыскы өссө туох вебинар ыытарга ханнык темаҕа ыытыахха сөбүй маннык. Иһимээх хаҥаластар холобур туох темаҕа хайытыгытый? Туох теманы интэриэһиргиигитий? Талбыт темаҕа Сөп, коллегаларбытыгар коллегаларбытыгар улахан махтал. Өссө сибээстэһиэхпит. Элбэх баайыны көрдүбүт, биллибит, записьтаатыбыт. Оттон киирбэтэх филиал биһиэхэ аҕыйах филиал киирбэтэ дии кыайан сибээстэрэ мөлтөх буолар. Олор холобур запись баар буолуо запиһынан. Бэйэҕит даҕаны холобур запиһи сайтка уктахпытына аны киирэн көрүөххүт буоллаа дии оптуордурга. Оттон кинилэр сибээстэрэ үчүгэй да мээх хаҥастар. Үчүгэй Биһи сибээспит наһаа мөлтөх. Биһи сибээспит Үп мөлтөх. буолан киирдэхтэринэ. Үлэлэһэ сылдьаллар национальнай библиотекалар, онон список барбыта, онон күүстээх интернеккэ инникитин киирэ киириэхпит буолуо. Һэп улахан махтал кыргыттар. Өссө да сибээстэһиэхпит, сибээскэ тахыахпыт, Анна Петровна билсиэхпит. Дьэ, махталы кытта. Вебинары. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Дималарыҥ. Хамсаа.